Más que un nuevo video para el canal esta vez de Drunky. Voy a empezar con la batería. Les voy a enseñar cómo crear sus propios sonidos en la batería, pero primero les voy a enseñar los míos y después les voy a enseñar cómo yo toco la batería esta. Así que vamos como yo la son mis sonidos y voy a crear como 4 sonidos con eso, no sé, como 3, no sé. Y ahora vamos a crearlos. Eso es uno, este otro. Este otro. Y este otro. Bueno, esos fueron creo que 4. Esos fueron, sí, 4. Y ahora les voy a enseñar cómo crear su propio sonido. Hundimos en los 3 botones que están aquí. Open Edit Mode. Hundimos ahí. Ponen cualquier carpeta como son ese y ustedes lo pueden cambiar aquí. Y cuando quieran cambiar el sonido pueden poner aquí, pueden poner aquí en los botones esos azules y ponen aquí. Bueno, y cuando quieran cambiarlo ponen use y le sale y así, y ahí les sale otra vez porque yo no quiero cambiarlo. Y cuando quieran quitarlo usen play mode, unen ahí y ya pueden tocar. Así que hasta aquí llegó el video, un resumen de cómo se hace sus propios sonidos en la batería de Drum Kit. Así que chao.